Azul fell-awen, anda ma tellam, akken ma tellam. Le sujet-agi n wass-agi, il est très compliqué, je vais essayer au maximum amek ara wen-t-id-xedmeɣ simple. D'ailleurs, atan. Alors, donc, le sujet n wass-agi, d acu i d-nenna? Nenna-d ass-agi-ni, est-ce que existent lejnun neɣ les fantômes, amek i sen-qqaren s tefransist? Donc, avant ad awen-d-hedreɣ ɣef wagini, bɣiɣ ad wen-d-iniɣ deux choses qui sont très importantes. Qui sont très importantes. La première des choses, c'est que tella yiwet teqcict teqleb une attestation d'hébergement bac ad texdem dossier, ad truḥ ɣer Fransa, la ville n Pau, apparemment, ulac aṭas n Leqbayel di Pau. Donc, wid i yellan di Pau neɣ les alentours, win i yessen lebɛaḍ, ma zemren ad s-texdem l'attestation d'hébergement. La deuxième des choses, atan tura kum uɣalen-d les avions ar tmurt, aṭas n ddwawi i nebɣa nceyyeɛ, leɛnaya-nwen, de toute façon, xedmeɣ un autre live spécialement i wannect-agi. Donc, win ay iruḥen ar tmurt, izmer ad ɣ-yawi tabwaṭ n ddwa neɣ kra, ça fait plaisir. Donc, ad nuɣal tura ula di le sujet-nni anida tella tergagayt. D acu ara wen-d-iniɣ kan, tebɛet-iyi-d bien bien, parce que ula di, wallah, j'ai fait beaucoup de recherches par rapport ar wannect-agi-ni, ad wen-d-awiɣ leḥwayeǧ, même ṭalat, mačči d zzux ara wen-d-zuxxeɣ, ur wen-ttzuxxuɣ ara, kul yiwen s wayen i yezmer, kul yiwen s wayen i yegla. D acu i bɣiɣ ad wen-d-iniɣ kan, belli ayen i qellbeɣ, ayen i d-ufiɣ, d les solutions i d-ufiɣ, ur tent-tettafem ara anda nniḍen. Axaṭer, ce sont des choses, d awen-d-iniɣ, ur wen-d-qqaren ara, le paranormal, c'est quelque chose i existent partout dans le monde, sauf nekkni di la Kabylie, ur existin ara lejnun, ur existin ara les fantômes, akk i neqqar akkagi. Acuɣer? Tura wen-d-sfehmeɣ acuɣer. Mais avant, ad wen-d-ḥkuɣ qbel quelques petites histoires. Alors, l'histoire tamenzut ara wen-d-ḥkuɣ, ad wen-d-kumaṣiɣ d yiwen xedmen un pari. Ça veut dire, mxaṭaren. Inna-yas, écoute, ini-as, nekk ur ttagadeɣ ara lejnun-agi, ur ttagadeɣ ara les fantômes-agi, timeqbrin-agi, ur yi-tuqiɛ ara lmeɛna. Nnan-as, écoute, ad k-d-nefk 100000, à condition ad tawiḍ amenqar d tefḍist, ad truḥeḍ ar uẓekka flan, fkan-as-d anwa aẓekka, nnan-as, ad txedmeḍ akkagi, ad tdewwreḍ, nnan-as, ad tsemmreḍ amenqar-nni rrif, amek i s-qqaren, rrif uẓekka-nni. Les fantômes n'ont rien à voir avec les jnouns, les djinns. Oui, fehmeɣ, mais ur ẓriɣ ara kan amek ad ten-id-sfehmeɣ s teqbaylit, a Geneviève, semmeḥ-iyi kan, parce que nekkni ur nezmir ara les fantômes, amek i sen-qqaren s teqbaylit, les jnouns i sen-qqaren nekkni, voilà. Donc, oh, ad hedreɣ kan, yettruḥ-iyi leɛqel. Voilà, donc ass-nni nɛawen d ccetwa s ibernyas akk i titu, wa abernyas aberkan, wa d acebḥan, peu importe, bac ad teẓrem kan le lien. Donc, iruḥ winna ar tmeqbert-nni, iwwi amenqar d tefḍist, ixdem akkagi-nni, isers, idewwer akkagi afus-is, ikkat akka amenqar-nni, iwet amenqar-nni rrif uẓekka-nni. Safi mi ifuk d ayen iwet amenqar-nni, yekker akka ad d-iruḥ kan, ila wi t-iṭṭfen. Ah, wi t-iṭṭfen. Iserreḥ-as i ubernus-nni, yerwel yettɛeggiḍ. Yerwel yettɛeggiḍ, deg uḍar din, ur yeḥwaǧ ara 100000-nwen, ini-as leḥq Rebbi yeṭṭef buẓekka-nni d qrib yenɣa. Umbeɛd azekka-nni ruḥen soi-disant ar tmeqbert-nni bac ad ẓren d acu i yellan. Ula d d acu i yellan. Ad wen-tt-id-iniɣ après tagi. Neɣ ad wen-tt-id-iniɣ tura. Ufat imi isemmer amenqar-nni, isemmer f ubernus-is. Donc, imi isemmer ubernus-nni, ubernus-nni iṭṭeɛ deg lqaɛa, dayen. Netta yenwa d lejnun i t-iṭṭfen din deg tmeqbert, netta finalement ça. Eh ben, l'histoire-agi-nni, ḥekkun-tt, mais jamais qqaren-d belli d abernus-nni i yeṭṭeɛ. Juste, acuɣer? Parce que imawlan-nneɣ asmi nella d imecṭaḥ, d acu i xeddmen imawlan-nneɣ? Bac aɣ-ssagaden, ur netteffeɣ ara deg yiḍ, parce que ḥader ad tettum belli zik-nni d lgirra, tella la guerre. Donc, ttagaden merra imawlan f dderya-nsen ad ffɣen ar berra, neɣ ma ulac lɛesker ad ten-nɣen, neɣ ma ulac ahi tella takerḍa imir, neɣ je ne sais pas quoi. Donc, amek ara xedmen imawlan akken dderya-nsen ur tteffɣen ara? Snulfuyen-asen-d les histoires-agi-nni, lejnun, les histoires-agi, les fantômes, akkit, et cetera. Nekkini cfiɣ-d anida yemma, ad tt-yerḥem Rebbi, teḥku-yi-d tteryel. Tteryel nessen-itt akk. D acu i d tteryel? Tteryel, c'est une sorcière. Est-ce que réellement texisti tteryel-agi neɣ ur texisti ara? Est-ce que réellement yexisti Ǧeḥḥa neɣ ur yexisti ara? Tteryel, au fait, yir lɛibad di tmurt zik-nni fkan-asen l'image des sorciers. Par exemple, yir lɛebd, ad s-yini wihna d cciṭan. D'ailleurs, nekkni même neqqar-it, wihna yusa d ajnun, wihin as-tiniḍ d cciṭan, wihin as-tiniḍ d akka, wihin as-tiniḍ d akka. Donc, nekkni nettak-asen les significations-nni. Ad wen-d-rnuɣ yiwet daɣen i yellan daɣen très importante. Anida llan qqaren-ak, llan-ak yiwen ini-k aḥeqq Rebbi, ini-k nekk i xali, ini-k iḥka-yaɣ-d yiwet tikkelt ṭṭfen-t lejnun, sgezwen-t merra, rtɛan-t merra, sgezwen-t. Après nniɣ-as d acu, ini-k xali mi yi-d-iḥka, ini-k iteddu deg yiwet lɣaba, après iḥuss anwa i t-id-iṭṭfen akka ass-agi, anwa i t-id-iṭṭfen ass-agi, demmren-t ɣeḍlen-t lqaɛa, kmaṣen-t rtɛan-t. Après nniɣ-as a wlidi, nniɣ-as c'est pas cohérent, nniɣ-as ihuh, quand même, d aboxeur neɣ lǧenn-agi d-iffɣen akka, c'est un boxeur neɣ, nniɣ-as quand même, nniɣ-as kkaten, mais d'une autre façon. Après nniɣ-as xali-k, nniɣ-as deg poser une question, nniɣ-as xali-k-agi, est-ce que par exemple itess ccrab neɣ ur itess ara, est-ce que yettkeyyif neɣ ur yettkeyyif ara, est-ce que d lɛebd par exemple i d-yettawin ccwal ar medden neɣ ur d-yettawi ara. Yenna-d à vrai dire, c'est vrai, yesɛa des mauvaises connaissances. Nniɣ-as voilà, nniɣ-as ça explique. Ihi mačči d lejnun i t-iṭṭfen wwten-t, c'est tout simplement d lɛibad-nni d wid mmezgar akkenni i t-iṭṭfen wwten-t, sbezgen-t merra, comme netta yessetḥa ad d-yini ataya iwet-iyi flan neɣ iwet-iyi flan, acuɣer neɣ muc as-yenna acuɣer i k-wten, ça veut dire ttalaken isurdiyen, neɣ ukren-d lwaḥid, neɣ je ne sais pas quoi. Donc, iseṭṭeɛ-itt tagi a lejnun, ṭṭfen-iyi lejnun deg lɣaba rtɛen-iyi. Netta alors que lḥayet-nsen kamel sɛeddan-tt akkagini, deg wasmi yella d amecṭuḥ i d-isnulfa xali-s-agi l'histoire-agini, armi d ass-agi mi tt-id-neḥka, fkiɣ-as-d akkagini lɛeqliya, yenna-d c'est vrai, yenna-d xali, yenna-d d ačaqlal ameqqran, yenna-d izmer lḥal, ass-agi mačči d lejnun i t-iwten, ini-ak i t-iwten d lɛibad-nni i ixeddmen akken yis, ttakren neɣ je ne sais pas quoi. Tfehmem-iyi-d? Ha-tt-a. Donc, ad wen-d-rnuɣ yiwet n daɣen, yiwet l'histoire daɣen, au fait, merra les commentaires i yi-d-tefkam, ma tṛumarkim, qqareɣ-awen-d à chaque fois win ay d-yinin existin, qqareɣ-awen-d est-ce que tzemrem ad yi-d-tefkem un exemple? Parce que nekkini, il faut que je me... Tamaxuft, d tamaxuft. Ad yili sɛa mi yerwel, tenna-yak nekk leḥwayeǧ-inek ttagadeɣ nekkini. Non, ini-as ad d-uɣal, ini-as ad d-uɣal, parce que c'est très important, parce que ad wen-d-prouviɣ belli, scientifiquement, ara wen-d-prouviɣ belli, amek i s-qqaren iḥeckulen, lejnun-agi neɣ les fantômes-agi ur existin ara. Ad wen-ten-id-prouviɣ scientifiquement. Donc, nenna-d yiwen daɣen, anida nniɣ-awen deg les commentaires-nni, la plupart ɣer-ten merra, d acu i d-qqaren? Qqaren-d neẓra, nesla, plutôt nesla, ḥkan-aɣ-d akk et tout. Mais aucun ma yenna-d ɛaceɣ l'histoire-agi-nni. Ḥamid, par exemple, le cousin, yenna-k nekkini ttruḥuɣ à 3 heures, 4 heures du matin, am baba i t-yerḥem Rebbi daɣen kif kif. F 3 n ṣṣbeḥ ad d-ikker, ad iruḥ ar Wiciban, ad iruḥ ad d-yawi akermus, ad iruḥ ad ixdem azemmur, akk, et cetera. Est-ce que deg leɛmer teḥka-yi-d, ini-yi-d nekkini, a mmi ufiɣ-d lejnun, ufiɣ-d quelque chose comme ça. Lḥamid, ini-k ttruḥuɣ daɣen kif kif, à 3 heures du matin, 4 heures du matin, ini-k nruḥ nettḥewwis, nettadi tisemmerḍasin, nettadi tiqellaɛin, akk, et cetera. Ini-k jamais nuder-d lejnun. Ini-d il y a une fois, ini-d une fois, ruḥeɣ ad d-awḍeɣ axxam à 3 heures du matin, ini-k ṭṭalɛeɣ bubɛid, ini-k ufiɣ yiwet. Ini-k commenciɣ ttergigiɣ akkagi. Ini-k après, ini-k nekk ur ttamneɣ ara s tigi. Ini-k umbeɛd armi ṭṭaleɣ, ṭṭaleɣ, ini-k ufiɣ ziɣen d taǧaret-iw i d-iqqimen dinna teṭṭal-iyi-d. Ini-k ula d nettat ziɣen tenwa d nekk i d ajnun. Tfehmeḍ, ça veut dire, kksen yid-sen, nwan d ajnun yid-sen. Armi yeqreb ar ɣur-s, yufa ziɣen d taǧaret-is, tebda tettheggi ad truḥ ar Wiciban, daɣen nettat bac ad truḥ ad texdem tazemmurt neɣ d acu ad texdem dinna. Donc, a wladi, c'est un peu tout ça. Mais tura ad nuɣal ar din. Ad wen-d-ḥkuɣ yiwet l'histoire i yellan vraiment, teḥka-yi-tt-id yiwen, ad wen-d-iniɣ belli widak n zik ttamnen s lejnun-agi, u daɣen ttafen des techniques amek ara srewlen lejnun. Tura ttwalim ula d acuɣer i ttaḍsa, i ttaḍsa. Ini-ak llan tlata warrac. Bon, ttɛicen d yemma-tsen dagi, dinna di tmurt, baba-tsen yettɛic di Fransa. Nnan-as, "Baba, ad d-truḥeḍ, awi-yaɣ-d les Biriba." Les Biriba. Iruḥ mi d-yewwi, yewwi-d ḥaca sin. Yeɛni, yettu waqila yesɛa mmi-s wis tlata neɣ je ne sais pas quoi. Yelḥeq-d ar tmurt, yefka-yasen ibiri-nni, amecṭuḥ-nni ur s-yefki ara. Imeqqranen yefka-yasen, amecṭuḥ-nni ur s-yefki ara. Après amecṭuḥ-nni yenna-yas, "Acuɣer?" Yenna-yas, "Nekk ḥwaǧeɣ win-inu, fket-iyi-d ihi wihin, fket-iyi-d wagi." Ggumman ad s-t-fken, ameqqran-nni yenna-yas, "Les Biriba." Imir-nni, c'était la classe. Xdem akka aqcic, yeḥrec. Yenna-yas, "Aḥeqq Rebbi, ma wwiɣ yiwen deg-sen, ma wwiɣ." Alors, widak-nni, imi ruḥen ad gnen, imi ruḥen ad gnen, nnan-as, "Ilaq ad t-neffer, neɣ ma ulac ad d-iruḥ ad ɣ-t-yawi." Alors, acu xedmen? Gnen yis. Sxedmen santa-agi, gnen. Umbeɛd, leǧwayeh n 4 n ṣṣbeḥ neɣ d acu, amecṭuḥ-nni yuki-d, ixdem akkagi, iruḥ ad s-d-ikkes takaskiṭ-nni i gma-s. Akken i s-tt-id-ijbed akkenni, yeɛni Qqen ẓriɣ acu i yexdem winna, i win ijbed takaskiṭ, win idda-d. Ibedd-d kan akkenni. Ṣuf imi d-ibedd akkenni. Ikred, iwala-d lexyal en face. Donc, netta imi igen, yettargu. D acu i yettargu? Nenna-d imi ara igen yiwen, par exemple, yesɛa les problèmes, ad ixdem des cauchemars, parce que yettxemmim le problème-nni. Netta, avant ad igen, yenna-yas gma-agi d-iruḥ ad yaker, donc igen s uɣbel. Aɣbel-nni s i igen akkenni, donc igen ur igin. Donc imi iruḥ yejbed-as takaskiṭ-nni, win yedda-d kan akken, en même temps, yeldi-d allen-is, yufa-d gma-s en face, yuɣal-as c'est un choc psychologique. Psychologique ar daxel. Deg imir-nni, ça va pas uqcic-nni. Donc, aṭas lɛibad, par exemple, deg lweqt-nni, i s-innan d lejnun akk, et cetera. Nnas avant s-inin d lejnun, wwin-t xedmen-as-d les scanners, ur yufan walu, wwin-t ar les psychologues, ur yufa walu. Ruḥen ɣran-as i baba-s ar Fransa, nnan-as ad d-truḥeḍ, ad tawiḍ mmi-k-agi, dawi-t dinna, et tout. Yewwi-t-id ar deg ar Fransa, xedmen-as les scanners, les RM, xedmen-as kullec, ibba ur d-ufin ara rien du tout. Rran-t-id ar tmurt, nnan-as ulac rien du tout, rien du tout, rran-t-id ar tmurt. Tekker-d yiwet xalti-s, tagi. Tekker-d yiwet xalti-s, nni-as nekk ssufɣeɣ lejnun. Ula d akersi-iw iṣub. Nni-as nekk ssufɣeɣ lejnun. Nni-as amek i tessufɣeḍ les arjus kan? Nni-as llan lejnun d inselmen, llan lejnun d irumyen. Tasma ulac lejnun iqbayliyen, ḥaca irumyen d inselmen. Après, amek i d-tufa la technique tmeṭṭut-agi? Semḥet-iyi kan. Nni-as aqcic-nni tenḍelq akkagini, f aɛrur akkagini. Xalti-s-nni truḥ tekkes akiluḍ, texdem akka, tferreɛ iḍarren-is ar uqerruy n uqcic-nni. Nni-as acuɣer, nni-as ma d ajnun ineslem, ad d-iẓer ad yerwel. Yettisma ajnun ineslem, yettsetḥi. Tfehmeḍ-iyi-d? Donc tferreɛ-as-d iḍarren-is dinna, aqcic-nni yerna ikemmel encore kter. Donc, ma d lǧenni arumi, amek i s-xeddmen? Ibba ttruẓun-as afraḥ neɣ aḍajin, neɣ amek i teqqarem ɣur-wen, ttruẓun-as f udem-is. Ruḥet ad twaliḍ l'ignorance. Tura mi d-nniɣ juste le détail-agi kan, yella yiwen yenna-yak le sujet-agi, yenna-yak c'est pas un sujet ad d-yadder yiwen parce que c'est un sujet futile. Imi ara teṭṭalayeḍ tameṭṭut, tettferriɛ iḍarren-is i uqcic, ad iffeɣ lǧen ineslem, ay teqqareḍ, ur teqqareḍ ara ɣef annect-agi, obligé ad nehder, c'est une chose qui est vraiment très importante. Donc, ad wen-d-sfehmeɣ, tura nnan-as d lejnun. Mačči d lejnun i t-iṭṭfen, mačči d rien du tout, c'est tout simplement, qqaren-as, c'est un choc psychologique. Axaṭer, imi ara tiliḍ, imagine, lɛebd ad yettxemmim. Tagi, xedmet-itt, c'est simple, tḍerru-yawen akk, tḍerru-yaɣ akk. Anida lɛebd yettxemmim akka, iruḥ deg-sent. Truḥeḍ akka s-tehder, ixdem akka, ad idduqqes. Twalam-tt tagini? Donc, lɛebd i yellan dans ses pensées. Wagi tura, en éveil, ça veut dire, yeldi-d allen-is u yeṭṭalay. Akkagi yettxemmim anda nniḍen, ad t-id-isduqqes yiwen. Imagine lɛebd ad yili igen, yerna deg ddehn-is belli ataya lbeɛḍ ad s-yaker abiriba-nni. Donc, imi s-t-id-yejbed, yedda-d, yekker-d kan en même temps, parce que ruḥ ad s-t-id-yejbed, netta nniɣ-awen-d gar yiḍes d takin, yuki-d. Ixdem akkagi, yeldi-d allen-is, yufa-d lɛebd zdat-s. Donc, yuɣal-as c'est un choc psychologique. Ce qui veut dire, au fait, ils auraient pu le soigner psychologiquement au lieu ad t-awin, par exemple, ar temɛemmarin akk, et cetera, neɣ bac ad s-ssufɣen soi-disant lejnun-agi-nni. Mais la technique-nni xalti-s telha. Alors, donc, ad nuɣal. Ad nuɣal ar yiwet lḥaǧa i yellan. Inna-k yiwen, inna-k llan yexxamen i yellan di tmurt ttwazedɣen. Aknin nsell i lberbi. Oui, d ṣṣeḥ, sellen i lberbi. Amek i sellen i lberbi? Neẓra belli deg ccetwa, ayen iɛnan asɣar, tiggura, par exemple, d acu i xeddment? Ttcuffunt. Donc, il y a des fois, par exemple, di tmurt, ad twalim taggurt-nwen deg ccetwa ur tettẓekkir ara. Ad truḥeḍ zeɛma ad tt-tellimiḍ akka ciṭuḥ, ad s-tekkseḍ ciṭuḥ, ad tettẓekkir, mais ad d-iḥḍer ṣṣif, tella l'évaporation n waman, aman-nni merra daxel teggurt-nni deg usɣar-nni ad ruḥen, umbeɛd taggurt-nni ad teqqim d tamecṭuḥt. Ça veut dire, ur tettaweḍ ara amek ara tfermi swaswa. Donc, axxam, acuɣer i yettḥerrik? Il y a, par exemple, lqaɛa anda yettwabna wexxam-nni, anida des fois tettrus lqaɛa. Donc, imi ara tres lqaɛa, donc, leḥyuḍ-nni akk ttemḥukkun akk buy gar-asen, tiggura ttemḥukkunt buy gar-asent, akk, et cetera. D annect-agi-nni i d-ixeddmen les bruits-nni i nsell akkenni. La deuxième des choses, c'est que anida, par exemple, des fois, ad yili uxemmuj deg lḥiḍ, yiwen ur t-iẓer ara, neɣ à l'extérieur, neɣ kra, ad d-ikkat ubeḥri, ad tafeḍ ad d-ixdem, ouh, Ɣer akken ad qqaren c'est des fantômes, alors que juste d abeḥri i d-ixeddmen lberwi-nni imi ara yekkat lḥaǧa. Il y a des fois daɣen anda lɛibad qqaren-ak nsell i leḥwayeǧ deg uxxam. Anida, par exemple, les zincs, par exemple, neɣ uzzal, neɣ asɣar, neɣ je ne sais pas quoi, il est suspendu. Donc, ma d agla yella ubeḥri, ad yekkat, ad yekkat. Donc, tigi merra, ad d-nuɣal ar ɣur-s ar ticki, anida c'est de la paranoïa. Acuɣer c'est de la paranoïa? Parce que on imagine des choses, on invente des choses. Après, ad wen-d-fkeɣ akk les détails, amek i tḍerru akk wannect-agi merra. Donc, nenna-d wagi, nenna-d daɣen axxam yettwazdeɣ. Ass-nni zik, ma trumarkim, ixxamen-nneɣ zik-nni, d acu-ten? D ixxamen ttwabnan s wakal, ttwabnan s les zincs, ttwabnan s, donc, automatiquement, il y a des bruits. Obligé ad yili lberwi deg uxxam-nni. Donc, imenza-nneɣ, ils ont pas fait le lien akk d ubeḥri-agi, neɣ tiggura-agi yettcuffun akkagini, akk, et cetera. Ils ont pas fait le lien. D acu i xedmen? Nnan-as tout simplement, nettezdeɣ. Yettwazdeɣ uxxam-agi. D'ailleurs, la preuve, imi ara tṭallem, par exemple, lɛibad i ibennun di tmurt, walam zellun-asen. Zellun-as i uxxam, ama di lsas, ama di leḥyuḍ. Wa yezri-as tayaziḍt, wa yezri-as izimer, kul yiwen d acu i deg zellu. Mi imi ara zellun, ad d-refden idammen-nni, ad ten-ḥukken akkagi lḥiḍ. Nekk cfiɣ-d nekkini anida lɛibad bennun di tmurt, ad sxedmen akkagi idammen, qqareɣ-as d acu d wagi, qqaren-ak bac ur tkeččmen ara lejnun axxam. Netta, alors que c'est tout à fait le contraire. Idammen, c'est des globules, c'est des globules rouges. Ça veut dire, au fait, ttfuḥunt par la suite, et cetera. Donc, wagini, donc, c'est une superstition. La superstition, ça veut dire, nekkini, ass-agini, ad s-zluɣ i uxxam-iw, ad s-wteɣ akk idammen akk i leḥyuḍ, akken lejnun ur yi-d-keččmen ara axxam. C'est juste une croyance. Parce que, tout simplement, imawlan-nneɣ nɣan-aɣ zik, wala aɣ-d-ḥekkun des histoires akka f la nature, les histoires akkit, comme Iṛumyen, ḥekkun-aɣ-d les histoires, lxuf. Donc, nekker-d d imaxufen. Ass-agi aql-aɣ acḥal deg leɛmer, aql-aɣ nettagad ad nẓer ḥaǧa d lxeyr kan, neɣ ma kan nerwel. Tfehmeḍ-iyi-d? Donc, d annect-agini. Alors, donc, anda nelḥeq? Ad wen-d-rnuɣ yiwet lḥaǧa daɣen-nni, anida llan lɛibad qqaren-ak, wallah ar d-ukiɣ, ar tettfuḥu-d ccɣel n rriḥa lmeytin. Tagi tesselmas. Par exemple, lberraka. Lberraka, nnan-ak ad teqqimeḍ akkagini, ad k-d-truḥ akka lḥaǧa deg ccɣel n umcic d aberkan. Ttarra-d acu i k-qqaren amcic d aberkan. Parce que dans le noir, mecka deg yiḍ, ad k-d-iruḥ umcic d aberkan, ça veut dire ur teẓẓareḍ ara. Amek lɛibad, ils ont imaginé que c'était un chat. Imaginin-d belli d amcic d aberkan i sen-d-iruḥen irsazen dagini. Nettarra-d, les des fois, par exemple, imi ara teččeḍ aṭas, ad d-ittuɣal le reflux gastrique. Donc, imi ara teččeḍ aṭas, ad truḥeḍ ad tegneḍ, c'est pour ça i k-qqaren ilaq ad teččeḍ cwiya zik, neɣ ur ilaq ara ad teččeḍ aṭas imi ara truḥeḍ ad tegneḍ. Imi ara yewwet yiwen lɛesba, neɣ ad iwet f yiman-is, ẓra acu ara yewwet, ad iruḥ ad igen. Umbeɛd ad yaweḍ ad igen, ad igen akkagini, ad s-iruḥ nnefs, parce que tiɛesbanin-nni ttuɣalent-as-d ar dagini. Bien sûr, ad s-iruḥ nnefs. Donc, ils associent, amek i s-qqaren, le manque de respiration, parce que mi ara d-ittali akkenni lɛesba-nni, neɣ zzit-nni, zad lmaraq merra i nsett akken merra, tidak-nni xeddment-aɣ, ttqerriḥent-aɣ akk dagini, et cetera. Donc, imi ara d-rrint tɛesbanin-nni, donc ulac la respiration. Umbeɛd, gar iḍes-nni, parce que ma trumarkim, les cauchemars, ma txeddem deg yiḍ, imi ara igen yiwen. Donc, gar yiḍes, gar win yegnen, gar tegneḍ ur tegneḍ, umbeɛd ad k-truḥ la respiration, umbeɛd ad s-tiniḍ cacu, ad tḥusseḍ ccɣel am akken il y a un poids. La da, c'est pas un poids, c'est juste un manque de respiration. Ma ur tezmireḍ ara ad trespiriḍ, acu ara txedmeḍ? Txedmeḍ akka, ad tettaṭṭafeḍ dagini. Donc, inconsciemment, imi ara igen lɛebd ad ixdem akkagi. Umbeɛd ad s-iqqar d amcic, qqaren-as lberraka. Lberraka, ça n'existe pas. Ça n'existe pas du tout, parce que tout simplement, contre la Bible dans l'Exode. Si tu veux, Avnor, si tu veux. Nekk ad sfehmeɣ à ma façon. Donc après, chacun va la comprendre à sa façon. Donc, ass-agi n lbaraka, ça n'existe pas, c'est tout simplement parce que c'est le manque de respiration. Ça nous arrive par chute de tension, yiwen yesɛa tawla neɣ quelque chose comme ça, donc iruḥ-as nnefs, yiwen yečča aṭas, yuɣal-as-d lmakla-nni et tout ça. Dagini, c'est la première des choses. La deuxième des choses, anda i k-qqaren akken lɛibad, wa ḥeqq Rebbi, ar d-ukiɣ, ar tella rriḥa lmeyyet. Rriḥa lmeyyet. Xedmeɣ akucmar, ukiɣ-d ufiɣ-d rriḥa lmeyyet. D acu-tt? Tagi ad wen-tt-id-iniɣ, ad teḍsem ciṭuḥ. Yerna c'est vrai, c'est vrai. Imi ara yečč yiwen, par exemple, aṭas, ad yečč aṭas. Umbeɛd, imi ara iruḥ ad igen, ad iɛunẓ uɛebbuḍ-is, ad icuf uɛebbuḍ-is akkagi. D acu ara yexdem? Lmakla-nni, ulac la digestion, ur tettfeẓ ara tɛebbuḍt. D acu i txeddem? Ibba, txeddem-d les gaz. Les gaz-nni d acu-ten? D urḍan, ḥaca-twen. Donc, ma d la yeccufu uɛebbuḍ-is, yerna yekuffer, donc, ad s-d-ixemmem les cauchemars, donc, ad s-t-id-ittserriḥ yiwet, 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 snat, tlata, rebɛa, xemsa, umbeɛd, imi ara d-idduqqes, ad d-ixdem akkagi, ad d-yaf belli, soi-disant d lberraka-nni, teṭṭef-it dagini, au même temps, yella rriḥa lmit, d urḍan-ik a mmi. Tfehmem-iyi-d? Donc, sagini i d-tekka. Rriḥa-nni lmiyet, ba, twalaḍ d acu txeddmeḍ s les gaz-inek. Donc, hata, c'est tout simplement ça. Les odeurs i yettilin deg uxxam, meck ara ngen, ttekkent-d deg wannect-agi-nni. Llan daɣen les égouts, llan daɣen autre chose, mais la plupart du temps, daxel n texxamt, deg wannect-agi-nni i d-tettek. Donc, alors, dagi tura, ok. Tura, ad wen-d-kecmeɣ, bon, fkiɣ-awen-d des exemples, anida kul yiwen d acu i d-yeqqar, yeqqar-ak yiwen, ad ẓreɣ aɣyul n bubɛid, umbeɛd d'un coup yewweḍ-d ar ɣur-i, tout ça. Wagi qqaren-asent merra, en termes, dans les termes psychologiques, qqaren-asent c'est des hallucinations. Dehbi, atan tserreḥ-as. Ad tafeḍ aṭas i d-yekkren, ufan-d rriḥa lmit. Donc, a wladi, tout est rationnel. Mec yiwen rationnel, ça veut dire, ur yettruḥ ara anda nniḍen uqerruy, ça veut dire, texisti. Donc, ad wen-d-iniɣ tura, par exemple, avant ad d-awḍeɣ ɣer wannect-agi-nni, dagi tura bac ad tt-id-ssekreɣ deg-wen, ad tt-id-ssekreɣ deg-wen, taḥkayt-agi-nni, yak yiwen ṭṭfeɣ-t. Anida deg umarci, ma truḥem ɣer umarci, ṭṭalayet lɣaci, ifassen-nsen, ma ɛeddan ddaw tgecrar. Parce que nekkni, sexdem akka afus-ik akka, tout droit, jamais ad iɛeddi ddaw tgecrirt. Mais llan kra, ad txedmeḍ akka afus-ik, mais afus-is akkagini, ad tafeḍ ad iɛeddi ddaw tgecrirt. Ibba widak-nni d lxelqat, ur ẓriɣ ara d acu-ten. Walit-ten deg umarci, ttruḥun-d ar umarci, qeṭṭun. Ṭṭef-it, ini-as ṭṭfeɣ-k. Xemmes kan, as-d ak ṭṭfeɣ-k. Ad k-yini direct acḥal i tebɣiḍ. Yak d-ifk. Tagi a wladi, ɛasset lɛibad deg umarci. Ad ken-greɣ deg yiwet la paranoïa weḥd-s. Donc, la première des choses ara wen-d-iniɣ et qui est très, très importante, ad wen-d-fkeɣ juste la similitude neɣ l'explication n wannect-agi i iḍerrun merra deg uqerruy. C'est pour ça i wen-d-qqareɣ a wladi, à chaque fois, l'éducation n dderya, c'est très important. D ayen ara sen-tefkem i dderya-nwen, ara d-nefk plus tard, ara wen-d-fken plus tard. Nekkni dderya-nneɣ ssekren-aɣ, plutôt imawlan-nneɣ ssekren-aɣ di lxuf, ass-agi, waqila nruḥ ad tt-nesṭay dderya-nneɣ. Et donc, d acu umi qqaren le paranormal? Le paranormal, d ayen yeɛnan merra les fantômes akk, et cetera. Sauf que, imi ara teṭṭileḍ paranormal, paranormal, donc paranoïa. Paranormal, paranoïa. Donc, le paranormal, d ayen yeɛnan ayen ur d-nezmir ara ad nespliki, lejnun, lgwat, et cetera, neɣ les fantômes-agi-nni, si vous voulez, mais c'est de la paranoïa. D acu umi qqaren la paranoïa? Hedreɣ-awen tikkelt iɛeddan f la paranoïa et la schizophrénie. Widak-agi-nni i yettaggaden akkagi-nni, teṭṭef-iten ciṭuḥ la paranoïa, tettaṭṭaf-iten daɣen la schizophrénie par intermittence. Ce qui veut dire, ad teṭṭef kan après tserreḥ, ad teṭṭef kan après tserreḥ. Tura wen-d-sfehmeɣ. Donc, nenna-d paranormal, paranoïa. Donc, dans la paranoïa, win i inezzhen live i d-xedmeɣ tikkelt iɛeddan f la paranoïa, d acu wen-d-nniɣ? Nniɣ-awen-d le paranoïa, ça fait partie de, qu'est-ce qu'on, de la manipulation aussi, de la manipulation, sauf que dagi yettmanipuli iman-is s yiman-is. Huh, taceyyeɛ-aneɣ-d lcovid. Donc, nenna-d ass-agi-nni, la paranoïa, d lɛebd i d-yettmajinin leḥwayeǧ. Donc, nella, d acu i yellan? Le paranoïa, il imagine des choses. Qqaren-as des hallucinations. L'exemple i wen-d-fkiɣ tikkelt iɛeddan, nniɣ-awen-d anida, il y a un paranoïaque iɛedda-d uɣerda. D acu i s-yenna i uɣerda-nni? Yenna-yas aɣerda-agi-nni, c'est sûr d lɛibad i yi-kerhen, i yi-t-id-iceyyɛen. Ce qui veut dire, il a fait une histoire deg uqerruy-is, belli aɣerda-nni ceyyɛen-as-t-id wid i t-ikerhen. Neɣ un paranoïaque, par exemple, ad iṭal akka lɛebd, ad k-yini acuɣer i yeṭṭalayeḍ akkenni, imi yeṭṭalayeḍ akkenni, c'est que acu tebɣiḍ. Donc, il fait des histoires deg uqerruy-is. Ma trumarkim, les paranoïaques, anida ttɛicen weḥd-nsen, ur ttxalaṭen ara lɣaci. Donc, tella la paranoïa à l'extrême, tella la paranoïa s ciṭuḥ kan akka kan, mačči s waṭas. Nekkni widak i yeẓran akka les fantômes akked et cetera, tekcem-aɣ la paranoïa. Ad wen-d-iniɣ amek, c'est pas de la paranoïa uɣerda-nni wen-d-iceyyeɛ akken neɣ quelque chose comme ça, xaṭi. La paranoïa d acu? Ccɣel am akkenni, ad s-tiniḍ belli llan lɛibad, par exemple, bɣan ad yi-wten. Imi ara tɛiceḍ am winna tbirit-nni, ini-as gma ad yi-d-iruḥ ad yi-tt-ikkes, iḍ kamel ur igin. Igen ur igin. Donc, kunwi daɣen, wagi daɣen, le paranoïaque daɣen, amek ara s-yini? Ad s-yini, ah, ẓriɣ llan lɛibad bɣan ad yi-wten. Donc, ur yettɛic ara methenni. Ur yettɛic ara tranquille. Ad yettxemmim toujours, mi s-as-d-yekk yiwen ad t-iwet. Ce qui veut dire, ma d agella, yeṭṭalay à chaque moment ad d-iruḥ yiwen ad t-iwet, donc, ma iɛedda deg ṭṭlam, ad iwali n'importe quoi, ad s-yini, ha-ten-a d nutni. Ha-ten-a d nutni, ha-ten-a d nutni. Ce qui veut dire, au fait, il imagine des choses, yettmajini-d leḥwayeǧ. Wagi d ayen d-nenna les hallucinations. Il y a des fois, par exemple, anida yeččur uqerru-is, ad k-yini, aya twalaḍ wihin? As-t-nini ur t-walaɣ ara, kečč amek ur t-twalaḍ ara? Alors que netta iwala-t, kečč ur t-twalaḍ ara. Parce que netta deg uqerru-is yeččur. Tfehmem-iyi-d? Donc, il y a des fois, daɣen, ad k-yini, tesliḍ-as? Il y a des fois, teqqimeḍ akka yiwen ad d-iɛeddi, par exemple, ad k-yini, aḥeqq Rebbi, ar sliɣ i lṭufan yettru. L'hallucination. Izmer lḥal a Dehbiya. Izmer lḥal. Donc, yeɛni, je suis tout à fait d'accord yid-m, puisque, voilà. Donc, nenna-d ass-agi-ni, par exemple, ad d-iɛeddi, ad d-iɛeddi, ad k-yini yiwen, aḥeqq Rebbi, ar sliɣ i lṭufan yettru. Sliɣ-as i lṭufan yettru, ṭṭaleɣ-d akka, ulac lṭufan. Oui. Ad d-nini daɣen wagi daɣen d lejnun. Non. Llan yemcac ad ttɛeggiḍen ccɣel n warrac imecṭaḥ. Nesla-yasen, neẓra-ten. Donc, ma yella iɛedda-d wemcic, iɛeggeḍ-d ccɣel n uqcic amecṭuḥ. Surtout ma yella d amcic d aberkan, yerna d ṭṭlam. Amek ara teẓreḍ amcic-agi tura aberkan deg ṭṭlam? Ur t-teẓreḍ ara. Donc, ad k-yini, wellah ar sliɣ i lṭufan yettru. Ffɣeɣ ṭṭalleɣ ulac walu, d lejnun. Netta ladɣa, izmer lḥal d amcic-nni i yettrun, plutôt neɣ i yettɛeggiḍen neɣ je ne sais pas quoi, ixeddem-d lberwi, ccɣel n lṭufan amecṭuḥ. Dès qu'effectivement yeffeɣ-d ar berra, ur t-iwala ara parce que amcic-nni d aberkan, neɣ amcic-nni deg ttejra, neɣ f lqermud, neɣ yeffer quelque part, neɣ anida, ur t-iẓer ara. Donc, lxuf-nni, d acu i s-d-ixdem? Des hallucinations. Yesla-d i ṣṣut, ixdem le plan deg uqerruy-is belli d lṭufan, ilaq ad iẓer lṭufan, akked et cetera. Le deuxième phénomène, nenna-d, nenna-d l'hallucination, le deuxième phénomène, nenna-d le délire. D acu umi qqaren le délire? Il y a des fois, ad k-d-iḥku yiwen l'histoire, akka am wagini s-inan akkagini, par exemple, xali-s-agi, yeɛni, ṭṭfen-iyi lejnun, ssegzun-iyi merra. Alors que c'est un délire. Il y a des fois, ad d-ḥkun lɛibad des histoires, s-tiniḍ wagi, la, ẓriɣ amek i tt-id-yesnulfa wagi, tfehmem-iyi-d? Donc, imi ara yili yiwen un paranoïaque, yesɛa des hallucinations, neɣ même s'il n'est pas paranoïaque, tura nekkes le paranoïaque-agi deffir akk, lɛebd yesɛa des hallucinations. Imaginez un truc simple, un truc simple. Imagine un truc simple. Par exemple, amek ara d-nini? Par exemple, kul ass gganeɣ deg yiwen umkan weḥd-i. Ur ttagadeɣ ara, ulac lejnun, ulac rien du tout. Umbeɛd, yiwen wass ad nezheɣ un film yessagad, iḍ kamel ad agadeɣ. Ad s-qqareɣ, awah, lejnun ay d-ffɣen. Am win inezh-it, yeffeɣ-d dinna, ça veut dire yexisti. Donc, wagi qqaren-as c'est un délire, ça veut dire ad xedmeɣ une histoire deg uqerruy-iw, akken bac ad, amek i s-qqaren, akken bac ad amneɣ s yiman-iw. Wigi anwi d-nenna xedmen des histoires ttamnen. Nnan-d c'est des, amek i s-qqaren, ah, iɛreq-iyi. Ah, widak i yeskiddiben akken ttamnen, akka tura i d-yuɣal yisem-is, ad awen-t-id-iniɣ. Donc, nenna-d ass-agi-ni ad d-yesnulfu une histoire, ad tt-yamen. Donc, à fraction de seconde, à fraction de seconde, ad ṭṭleɣ di ṭṭlam. Par exemple, tella tafat deg texxamt-agi, d'un coup, ad tens tafat, ṭṭlam complet, ma yella yeɣli-d lḥaǧa, juste ad xedmeɣ un scénario deg uqerruy-iw, c'est un délire, un scénario délire. Anida ara s-iniɣ, ah, win i d-yeɣlin akkenni, ça veut dire saniwi i d-ikecmen, akkit, et cetera. Donc, ad tceɛleḍ tafat, tafeḍ yerga. Et donc, le délire-nni, d ayen i d-nxeddem deg uqerruy-nneɣ. Umbeɛd, tella yiwet lḥaǧa nniḍen daɣen, hedreɣ-awen-d yakan fell-as. C'est pour ça xeddmeɣ-awen-d nekk deg les lives-agi, xeddmeɣ-awen-d c'est des enchaînements bac ad d-ttawḍeɣ ar leḥwayeǧ am tigi. Ur zmireɣ ara ad wen-d-fkeɣ, par exemple, ur wen-d-fkiɣ ara lḥaǧa, ad wen-d-awḍeɣ ass-agi-ni, ar lejnun-agi-ni, alors que ur teẓrim ara d acu umi qqaren, par exemple, un paranoïaque, un schizophrène, neɣ quelque chose comme ça. Hedreɣ-awen-d f le complexe d'infériorité. Le complexe d'infériorité yessawaḍ lɛebd anida izmer lḥal carrément ad imxel. Qu'est-ce que ça veut dire yemxel? Imi ara s-nini yiwen di tmurt yemxel, ça veut dire ur imlik ara leɛqel-is, ça veut dire les idées-ines rwint. Iwumi qqaren la perte de la cohérence de la pensée. Commencer les travaux dagi. Donc, nenna-d le complexe d'infériorité, yettarra kullec ar daxel. Anida, par exemple, ma tṛumarkim lɛibad i yellan gentil, widak-nni, généralement, sɛan des complexes d'infériorité. Wallah, ma ẓriɣ ma d la perceuse neɣ d aserḥi, d aserḥi les gaz-is d wagi. Donc, le complexe d'infériorité-nni, yettaǧǧa lɛebd yettarra kullec ar daxel, kullec ar daxel, kullec ar daxel. Donc, yiwen wass kan, nenna-d ad d-iṭerḍeq. Imi ara d-iṭerḍeq, de quelle façon i d-iṭerḍeq? Eh ben, c'est, amek i s-qqaren, c'est la perte de la cohérence de la pensée. Ça veut dire, ad ihedder, ur yeẓri ara même pas d acu i d-yeqqar. Parce que ihedder. Lɛibad i nesɛa, par exemple, di tmurt mxellen. Acuɣer? Parce que le cerveau, wagi c'est scientifique, wagi c'est scientifique, je ne vais pas me baser dessus, mais en tout cas juste ma façon de voir les choses. Anida lmux, par exemple, yesɛa leḥwayeǧ ara yessupporti. Au-delà n wayen ur yezmir ara ad yessupporti, il se désoriente. Akka, yezmer lḥal yiwen ad d-yini teskaddbeḍ, ad d-tini, ah, je suis d'accord yid-k à 100%. Mais ɣur yiwen akka, akka. Acuɣer? Parce que ayen i iḍerrun merra, les hallucinations, neɣ le délire, neɣ la paranoïa, iḍerrun merra deg le cerveau. Le cerveau, s'il ne fonctionne pas, automatiquement, yesnulfuy-d leḥwayeǧ. Donc, nenna-d le complexe d'infériorité. Ur yezmir ara ad d-ihder, ur yezmir ara ad d-isbin iman-is, ur yezmir ara ad d-iḥku lḥaǧa zdat medden, yettagad ɣef tjujin, yettagad ɣef tɛeyren, akk, et cetera. D acu i ixeddem? Ijemmeɛ, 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 ijemmeɛ ar daxel. Et donc, imi ara ijemmeɛ yiwen ar daxel, ur t-id-issufeɣ ara. Amek ara t-id-issufeɣ? Ad t-id-issufeɣ s la pensée. Nenna-d le délire et les hallucinations. Ce qui veut dire, au fait, ad iqqim deg yiwen umkan, ad s-iqqar, acuɣer tura? Ad wen-d-fkeɣ un exemple simple. Est-ce que tṛumarkim belli llan lɛibad i iteddun deg ubrid heddren weḥd-nsen? Acuɣer i heddren weḥd-nsen? Parce que soit sɛan des problèmes, ttprépariyen-d, am widak i ixeddmen akka le théâtre neɣ les films, ad ḥefḍen le texte-nsen bac ad ruḥen ad t-id-inin par la suite. Donc, wagini, ad tafeḍ yesɛa un problème, yesprépare amek ara yehder i winna, ad s-yini akka, lmelk-nni inu, akk, et cetera, ad ihder, ad ihder. Ad ṭṭalleḍ akka deg ubrid, ad s-nini, iruḥ deg-sent. Tfehmem-iyi-d? Iruḥ deg-sent. Ce qui veut dire, acuɣer i iruḥ deg-sent? Ça veut dire, qqaren-as la perte de la cohérence de la pensée. D tagini umi qqaren act-agini. Donc, est-ce que s-tiniḍ yemxel? Ur yemxil ara. Nesɛa imexlal-nneɣ nekkni di tmurt, anida widak-nni kecmen dans la schizophrénie. Kecmen-d, par exemple, nesɛa, par exemple, yiwen ɣur-neɣ umi qqaren Muḥend Lbaz, neɣ quelque chose comme ça, widak-nni kecmen dans la schizophrénie, heddren weḥd-nsen, ad iteddu, ad ittɛeggiḍ, ad iṭṭennik, akk, et cetera. Wagini, même les scientifiques, zemreɣ ad k-d-iniɣ, la schizophrénie-agini, ur tefhimen ara ansa d-tekka, akk, et tout. Mais nekkini ɣur-i, ccɣel am akken le cerveau, ad s-tefkeḍ plein d'informations, arrivé à un certain moment, anida le cerveau-nni ur izmir ara ad yemmagasini la totalité, umbeɛd ad idéclenchi. Je pense que c'est comme ça. Donc, nenna-d ass-agi, nenna-d l'hallucination, le délire, le complexe d'infériorité et la perte de la cohérence de la pensée. Anida lɛebd ad awen-d-ihedder, par exemple, ad s-teqqareḍ, ad s-tiniḍ, tfehmeḍ d acu i d-yenna, ḥeqq Rebbi, ar wet ad tebɛeɣ d acu i d-yebɣa ad d-yini, ḥeqq Rebbi ma fehmeɣ walu. Au fait, ad d-ihder f umenqar, ad yuɣal ar l'ordinateur, ad yuɣal ar igenni, ad yuɣal ar lqaɛa, au fait, isdukkel-tent-id merra. Il a tellement de choses deg uqerruy-is i yebɣa ad yeḥku, donc le complexe d'infériorité-nni yeǧǧa-t ur tent-id-yeḥki ara parce que yettagad medden, ass-agi-nni yeṭṭerḍeq-d anida ilaq ad d-yeḥku merra ayen yellan, donc truḥ-as kan akken kan meskin. Donc, d acu i yuɛren, ad nuɣal ar le schizophrène. Le schizophrène, d acu i d-nenna? Nenna-d belli d lɛebd, aṭas i s-iqqaren, c'est un dédoublement de personnalité. Izmer lḥal waqila même nekkini, c'est un dédoublement de personnalité. D'après certains scientifiques, ça n'a rien à voir avec le dédoublement de personnalité. C'est tout simplement lɛebd-nni i iteddun akken deg ubrid, ihedder weḥd-s. Sauf que win ihedder weḥd-s parce que yesɛa un problème. Izmer lḥal schizophrène-nni ihedder, je sais pas moi, yesɛa des problèmes énormes. Après, d c'est scientifique akken i wen-d-nniɣ, ur zmireɣ ad kecmeɣ s daxel. Ayen ur ssineɣ ara, wen-d-iniɣ ur t-ssineɣ ara. Tfehmem-iyi-d? Donc, ass-agi-nni, d acu umi qqaren les bipolaires? Les bipolaires, d lɛibad ad d-ikker tikkelt bien akkit, ɣaya akkit, yefreḥ, yiwen wass ad d-ikker ça va pas, yiwen ur izmir ad t-ilaɛi. Ssneɣ lɛibad nekkini, imi ad d-kkren ṣṣbeḥ ur ten-ttlaɛi ara xir. Ssneɣ lɛibad ad k-d-ihder akkagi, après d'un coup, ansi s-d-ikka wagi? Yekka-yasen-d par rapport ar wayen yettɛicen. Ma d agla, par exemple, iɛac tameddit-nni quelque chose deg wayen yelhan, azekka-nni ad d-ikker bien. Ma d agla iḍelli-nni ça va pas, yesɛa problème, azekka-nni ad d-ikker toujours yettxemmim-as i uproblème-nni. Et donc, c'est wigi umi qqaren les bipolaires. Un bipolaire, yiwen wass kan ad yili yefreḥ, yiwen wass kan ad yili ça va pas. Alors, imaginez un instant un paranoïaque, Rnu-yas le bipolaire. Donc, dagini i d-ttraren les schizophrènes. La paranoïa et le bipolaire. Dagi i d-ttekkan les schizophrènes. Dagi annect-agi daɣen-nni, d ayen i meyyzeɣ nekk, d ayen i steqsaɣ nekk, d ayen i qelbeɣ nekk. Izmer lḥal ad iruḥ yiwen azekka kini tɣelṭeḍ, ad s-iniɣ je suis d'accord yid-k. Mais nekkini d ayen i walaɣ. Ad wen-d-sfehmeɣ acuɣer. Donc, nenna-d la paranoïa, nenna-d d lɛibad anida i yettcakkaten partout, merra, medden merra, rnu-yas bipolaire, ce qui veut dire, au fait, nettwali lɛibad ass-agi-nni, anida ils sont paranoïaques, mais des jours ils sont gentils, des jours ils sont pas gentils. Donc, c'est des paranoïaques suivis de la maladie umi qqaren le bipolaire. Voilà. Donc, anda i d-wwḍeɣ akken tura, la perte de déséquilibre de la tête, enfin, les gens qui croient qu'ils ne sont pas assez au top. Alors, tella yiwet daɣen, yiwet n lḥaǧa ma trumarkim, llant lxalat, llan d yergazen. Et généralement d lxalat, surtout i yesɛan dderya. Anida tout le temps ad tt-tafeḍ ad k-teqqar ur sɛiɣ ara le temps, ur sɛiɣ ara le temps. Ayo, ččan-iyi, gma ara d-kkreɣ, d acuɣer, gma ad kkreɣ, d dderya, gma ad kkreɣ deg igenni. Wagini daɣen-nni, il fait partie de la perte de la cohérence de la pensée. C'est la désorientation de la pensée. Ils n'arrivent pas à s'organiser. Le fait qu'ils n'arrivent pas à s'organiser, et en plus, ils sont très minutieux, ça veut dire ils sont dans le contrôle. Ḥemmlen ad contrôler kullec. Alors imagine, win i iḥemmlen ad icontrôler, nekki ɣur-i, fait partie de la paranoïa. Axaṭer, win yebɣan ad icontrôler kullec, alors que c'est impossible ad tcontrôler kullec, nekk ɣur-i c'est de la paranoïa. Et donc, imagine tura win yebɣan ad icontrôler kullec, yerna yesɛa wagi mi qqaren akkagi la perte de la cohérence de la pensée. Ce qui veut dire, au fait, deg uqerruy-is yerwi akk, yerwi, yerwi, yerwi merra. Et donc, lɛebd-agi, imi ara yerwi, ini-yi-d, ad twaliḍ, ad s-tiniḍ, ihi, kečč ad s-taliḍ. Tameṭṭut-nni, par exemple, ad nefk un exemple d tameṭṭut, llan yergazen i yellan akkagi. Imagine tameṭṭut-ik tini, wi, ad kkreɣ ṣṣbeḥ, ad ruḥeɣ, ad ssirdeɣ i warraw-iw, ad ten-heggiɣ, heggi-asen lmakla, ad ruḥen ar lkuliǧ, umbeɛd ccɣel, umbeɛd aseyyeq, umbeɛd akka, umbeɛd akka, ɛyiɣ, ɛyiɣ, ur zmireɣ ara, ɛyiɣ, ɛyiɣ, ɛyiɣ. Au fait, c'est tout simplement, c'est le manque d'organisation. C'est un manque d'organisation. Nekkini, personnellement, xedmeɣ-d un programme. Nekkini, deg uqerruy-iw, a wladi, wellah, ad k-d-iniɣ acuṛuf balcon, idewwer kan din, idewwer kan din. Donc, ass-agi-nni, la perte de la cohérence de la pensée-agi, nesɛa-tt merra. Acuɣer? Parce que nesɛa beaucoup de problèmes. Sauf que la vraie signification de la perte de la cohérence de la pensée, llan kra qqaren-as, c'est désorienté bordéliquement. Ça veut dire am akken ad tesɛuḍ taxxamt, normalement, kul ḥaǧa tili deg umkan-is, mais comme ur tesɛiḍ ara le temps à chaque fois bac ad tjemɛeḍ isebbaḍen-ik deg yiwen umkan, stilwan-ik deg yiwen umkan, et cetera. Donc, ad s-tiniḍ, awa, pressiɣ, acku ad sserseɣ da, pressiɣ, awa, ad sserseɣ dagini, ad d-iḥḍer lweqt anda ad tqelbeḍ astilu-nni, normalement, ad yers deg umkan. Ur t-tettafeḍ ara. Mi ur tufiḍ ara astilu-nni, d acu ara txedmeḍ? Ad tkumaṣiḍ ad tettqellibeḍ, ad tettneɛɛileḍ, ad tessusufeḍ, ad txedmeḍ deg uxxam, ar wi itucin astilu-iw, ar wi ixedmen akkagini. Donc, wagini, c'est un manque d'organisation. Donc, le manque d'organisation-yagini, ilaq-as i la perte de la cohérence de la pensée. Ha-tt-a, a wladi. Donc, c'est pour ça, ilaq ad yili yiwen très, très, très ordonné. Ass-agini, amek ara wen-d-iniɣ, les schizophrènes, anida sellen leḥwayeǧ, ad nuɣal arma d tinna n lejnun-nni. Ayagi wen-d-fkiɣ akka merra, dans la paranoïa et la schizophrénie, ça fait partie n widak-nni i nẓerr akkenni. La yesɛa yiwen umeddakel-iw ixeddem dans un site. Yenna-d ttɛassaɣ yiwen site. Yenna-d le site-nni, yenna-d il y a des endroits ulac tafat. Yenna-d imi ara ttɛeddiɣ syin, yenna-d akka i ttergigiɣ, akka i ttergigiɣ, yenna-yak ugadeɣ ahat ad yi-d-iṭṭef lḥaǧa dinna neɣ ad yi-d-iffeɣ lḥaǧa. Après nniɣ-as, wid i ixeddmen yakan dinna, est-ce que yeffeɣ-asen lḥaǧa? Yenna-d non. Nniɣ-as i keččini acuɣer? Ah, yenna-yak nekk ur ẓriɣ ara acuɣer. Voilà. Donc, wagini, au fait, parce que di temẓi-s ḥekkun-as-d, qqaren-as llan lejnun, llan akka, llan wakka, llan wakka. Yewwi-tt-id kan akkenni, anda ara iẓer, parce que qqaren-ak lejnun-agi melmi d-tteffɣen, neɣ les fantômes-agi tteffɣen-d ḥaca deg yiḍ. Et donc c'est pour ça deg uzal ur nettagad ara, mais deg yiḍ nettagad. Acuɣer? Parce que deg yiḍ yella ṭṭlam. Ça veut dire c'est le noir absolu. Et donc anda yella ṭṭlam, anda ur nettwali ara s wallen-nneɣ, ma ur nwala ara lḥaǧa s wallen-nneɣ, donc d acu i ixeddmen? D le cerveau i yettaṭṭafen la place n wallen. Donc ma yella ẓerreɣ lḥaǧa, ẓerreɣ wagi par exemple, tagi c'est une souris, d la souris. Ad s-iniɣ tagi c'est une souris. Ta, ẓriɣ. Mais ma dagi la yella ṭṭlam, ad tt-xedmeɣ akka, ttwaliɣ tecɛel-d akkagi, parce que tesɛa tafat dagi tecɛel, tesɛa dagi, hop. Tesɛa dagi tecɛel. Ma walaɣ par exemple, la même dagi, acu kan ur tt-fehmeɣ dagi, hop. Ha-tt-a. Llant snat tafat-agini. Par exemple, tagini, akkagini, micki tella tafat teṭṭalay, c'est une souris. Mais ad tens tafat ay d-ceɛlen sinat-nni, ad s-iniɣ d aɣerda, neɣ ad s-iniɣ d azrem, neɣ, en fait, ayen ur sekdent ara wallen-iw, tagini c'est très, très important, ḥesset-iyi-d bien, bien. Ayen ur sekdent ara wallen, le cerveau i yuɣalen d allen. Donc, allen ttakkent-d la définition n wayen i nettwali. Sauf que allen, mu ttwalint ara di ṭṭlam. Donc, par exemple, ixdem-d lberwi au clavier, sxedmeḍ akka. Ad ṭṭilleɣ ɣer lǧiha-nni, ad afeɣ d aklavier. Ad s-iniɣ, ah, zan d aklavier. Mais imagine un instant ulac tafat. Aklavier-agi ixdem-d akka. Akken i zemreɣ ad s-iniɣ d aklavier, akken i zemreɣ ad s-iniɣ cacu. I cacu-nni ara d-adreɣ akkenni, quelque chose-nni i d-ixedmen akken lberwi-nni, akken i d-nniɣ zemreɣ ad s-iniɣ d aklavier, akken i zemreɣ ad s-iniɣ d lejnun, akken i zemreɣ ad s-iniɣ d fantôme, akken i zemreɣ ad s-iniɣ d ayennat. Donc, ayen ur sekdent ara wallen-nneɣ, le cerveau i yella l'hallucination, le délire, et cetera, parce que c'est le cerveau i d-ixeddmen annect-agi-nni merra. Donc, automatiquement, i ɣ-d-ittak ccɣel am akken nẓer lejnun, nẓer les fantômes, et cetera. C'est pour ça i wen-d-nniɣ ass-agi-nni, qellbeɣ par tous les moyens bac ad afeɣ est-ce que vraiment existent les fantômes-agi, est-ce que vraiment existent leḥwayeǧ-agi, ur existent ara. Nekkini, personnellement, ur existent ara. Acuɣer? Acuɣer kra lɛibad qqaren-ak, non, ttruḥuɣ ɣef 4 n ṣṣbeḥ, 3 n ṣṣbeḥ, ttruḥuɣ ɣer taddart, akked et cetera, jamais ẓriɣ lḥaǧa. Ad tafeḍ yiwen, le même endroit, la même commune, la même et cetera, akini ffɣen-iyi-d. Parce que tout simplement, ayen ur ttwalint ara wallen, le cerveau, yesfabrique-iyi-d une histoire. Nekki, par exemple, ad wen-d-fkeɣ un exemple qui est très, très simple. Qui est très, très simple. Nenna-d, il y a le conscient et le subconscient. Xedmeɣ-awen-d yakan une vidéo f annect-agi-nni. Le conscient et le subconscient. Le conscient, ça veut dire, zemreɣ ad xedmeɣ lḥaǧa, ssneɣ ad xedmeɣ lḥaǧa, tura ad ruḥeɣ ad tt-xedmeɣ. Le subconscient, d aɛdaw-nneɣ. Akini, awa kečči, awa tessneḍ ad txedmeḍ lḥaǧa-nni. Kečči ad truḥeḍ ad txedmeḍ, ḥader ad tt-txedmeḍ, neɣ ma ulac ad d-idewwer fell-ak. C'est pour ça s-teqqareḍ, aḥeqq Rebbi, ur zmireɣ ur tt-xdimeɣ ara. La ak-d-iniɣ, yella kra lḥaǧa deg uqerruy-iw i yi-d-yennan ur tt-xeddem ara. Lḥaǧa deg uqerruy-iw. Est-ce que tfehmem? Tennam-tt-id tagi kan kunwi. Anda teqqarem, tella lḥaǧa deg uqerruy-iw, tenna-yi-d ḥader ad tt-txedmeḍ. Ul-iw, ul-iw iqqar-iyi-d. Est-ce que ul ihedder? Ur ihedder ara. Est-ce que d ul d ṣṣeḥ? C'est le cerveau. Le cerveau-nni ccɣel am akkenni. Ifka-d lxuf, umbeɛd tella, amek i s-qqaren, l'accélération deg wul, umbeɛd akkenni l'accélération-nni yettak-d lxuf. Donc lxuf-nni, d acu ara k-yini? Soit fonce, rwel, soit qqim din. Hata a wladi. Donc lejnun-agi-nni, ad wen-d-iniɣ, ur existin ara. Ma d agla winna d ṣṣeḥ i wi teḍra lḥaǧa concrètement, iruḥ-d ɣur-i, i-d-yini, il y a aucun problème. Donc, ayen iɛnan, c'est vrai, llan lɛibad, par exemple, anida ttruḥun ar lemqam bac ad ssufɣen lejnun, akkit, et cetera. Oui, mais ça révèle toujours du domaine de la psychologie. C'est de la psychologie. La schizophrénie, a wladi, le seul moyen i s-nettdawin, il y a deux méthodes. La première méthode, les schizophrènes, nehder-awen-d kan d acu les schizophrènes. Les schizophrènes, ttaken-asen des antidépresseurs. D acu umi qqaren un antidépresseur? Tin nessefham s teqbaylit, d ddwa bac ad ikalmi lɛebd-nni, bac ad s-d-ittak toujours la sensation ad igen, umbeɛd le cerveau-is ur ixeddem ara ad yeggan en même temps yid-s. La deuxième méthode, anida i d-snulfan récemment dagi di Fransa, qqaren-ak c'est un aimant. D aseqqi, ttruḥun ar yiwen le côté du cerveau, win i d-ixeddmen akk les imaginations, et cetera. Zeɛma xeddmen-as s useqqi akkagini, netta ttekksen-as. Sauf que, nekkini, ufiɣ-d une autre solution. Anida un paranoïaque neɣ un schizophrène, nezmer yiwen ad ten-isseḥlu, yerna nezmer ad d-nini facilement, mais à long terme. Donc, ur zmireɣ ara ad awen-tt-id-iniɣ, zmireɣ ad awen-tt-id-iniɣ, acuɣer? Parce que ilaq ḥaca ma yella xedmeɣ ara des tests, ssneɣ yiwen, il est très, très parano, d'ailleurs, ça le gêne beaucoup, ça le gêne mliḥ, mliḥ, anida yesɛa toujours des problèmes d lɛibad akkit, et cetera. Nniɣ-as, ad nexdem le test-agi-nni, on va faire ce test, umbeɛd ad awen-d-iniɣ a wladi, ma d agla ça marche. Ma d agla ça marche, Allahumma barik, c'est très bien pour tout le monde. Ad awen-d-fkeɣ l'information-agi-nni, tzemrem ad tt-txedmem même kunwi deg yexxamen-nwen akkit, et cetera. Ma d agla ça marche pas, ad nruḥ on va tester. Mais d acu ad awen-d-iniɣ yiwet lḥaǧa, parce que nekkini mi s-hedreɣ, xedmeɣ-as une séance d'hypnose. La séance d'hypnose, c'est tout simplement, netta, un paranoïaque, par exemple, ur yesteɛfay ara uqerruy-is. Un paranoïaque, igen yettxemmim, yekker-d yettxemmim, yettazzal yettxemmim, et cetera. Donc, ur yezmir ara ad yaf lehna deg uqerruy-is. C'est pour ça i qqaren win zik, efk-iyi lehna ad ččeɣ akal. Alors que lehna, lɛebd ma yella normal, imi ara igen, ad igen normal. Mi netta yeggan ara normal, yeggan s lhem. Donc, anida xedmeɣ-as une séance de, amek i s-qqaren, de, ah, yeɛreq-iyi yisem-is, yeɛreq-iyi, une séance d'hypnose. Voilà, d'hypnose. Eh ben, il s'est senti très, très bien. Je lui ai mis quelque chose à côté uqerruy-is, et ça a marché ciṭuḥ, ça a marché. Yenna-d pour la première fois, yenna-d i xedmeɣ le vide deg uqerruy-iw. Pour la première fois de toute sa vie, enfin, deg wasmi i yekkumaṣi lehlak-agi-nni, la paranoïa-agi, i d-yenna, i thenna. Bɣiɣ ad wen-d-iniɣ yiwet lḥaǧa. Di tmurt neɣ dagi, est-ce que texisti la schizophrénie i warrac imecṭaḥ? Est-ce que texisti la paranoïa i warrac imecṭaḥ? Tagi ad wen-tt-id-ǧǧeɣ, c'est une question. J'aimerais bien ad yi-d-répondim. Est-ce que texisti la paranoïa neɣ la schizophrénie i warrac imecṭaḥ? Est-ce que ass-agi-nni lɛibad, par exemple, i yesɛan dderya-nsen deg uxxam uɛrit, est-ce que on peut associer annect-agi-nni à la paranoïa? Parce que llan warrac ur ttamnen ara. Ad wen-d-fkeɣ yiwet, ha? Yiwen akkin-is c'est de la connaissance, yiwen akkin-is c'est de la paranoïa. Ad d-terfdeḍ aqcic amecṭuḥ. As-taldi-d aqemmuc-agi tefka taḥlawat. Akkin awi-tt-id ad teẓra qbel. Meẓẓi, meẓẓi, d amecṭuḥ. Akkin awi-tt-id ad teẓra qbel. As-tiniḍ xaṭi, ldi-d aqemmuc-ik, amecṭuḥ-nni akka k-tt-id-tefka. Ad ixdem akka, as-tt-tefkeḍ, ad iger, ad tt-id-yerfed ad tt-iṭṭel, ad ixdem akka, ad tt-iger ad tt-yečč. D acu-tt? Est-ce que d aḥrac i yeḥrec weqcic-nni? Est-ce que c'est de la paranoïa? Ad wen-tt-ǧǧeɣ i kunwi. Nekki, acuɣer i wen-d-xedmeɣ live-agi deg wass-agi-nni? Parce que il est très, très important, a wladi. D aqerray-nneɣ, d lmux-nneɣ i d-ittfabrikiyen lejnun, i d-ittfabrikiyen lxuf. Remarquez aqjun. Lɛebd, ḥaca samɛin, aqjun, llan lɛebd i yettaggaden aqjun. Il suffit kan ad isel i useglef n uqjun, d acu ara yexdem? Ad yazzel. Ɛni ad iṭṭil ma d agella yella uqjun d ṣṣeḥ neɣ ulac neɣ je ne sais pas quoi. Yiwet tikkelt deg lebḥer, anida ḥeḍreɣ-as i yiwen, isla-d, yerna winna immuskli, Allah ibarek, iǧehd, et cetera. Isla-d i uqjun, yerwel, ziɣ d acu-t d akanic. Armi t-id-ṭṭfen, nnan-as d akanic, ma k-iṭṭal yesɛa. Donc, iberkanen, ass-agi di Fransa, par exemple, iberkanen, c'est des champions le squat. Squatin akk ixxamen. Awi-yasen la police ur tteffɣen ara, awi-yasen tin n ccṛeɛ tedda yid-sen, et cetera. Tella yiwet lḥaǧa i ten-issuffuɣen deg ixxamen. I ten-issuffuɣen d iqjan. As-d-tawiḍ aqjun, as-tiniḍ i uberkan, atan ad kecmeɣ s uqjun, ar deg akken aḥbes ad ffɣeɣ, ad yerfed lbagaj-is ad iffeɣ. Acuɣer? Ça fait partie de la paranoïa. Acu ara wen-d-iniɣ a wladi? Acu ad vérifier kan ma d agella, nniɣ-awen-d kullec. Alors, donc, par exemple, oh, bon, tella l'histoire-agi daɣen, le cheval blanc-agi, a wladi, aṭas i d-iqqaren belli iserdyan d icebḥanen di tmurt, tteffɣen-d deg yiḍ. Et bien sûr, aserdun n lɛibad i yetteqqnen iserdyan-nsen deg lɣaba. Parce que sɛan laman, et cetera. Yella userdun aberkan, yella userdun aqehwi, yella userdun acebḥan. Voilà. Donc, ma yella tettwalim aserdun d acebḥan, d aserdun d acebḥan. Donc, mačči d lejnun. Sauf que c'est le cerveau. Le cerveau daɣen i d-yettmajinin annect-nni. Alors, wagi-nni, j'étais gamin, je montais en pleine histoire aussi, passer à côté d'un groupe de personnes qu'on ne connaît pas, il faut les saluer, et on va une réunion, et cetera. Dans le temps. Eh ben voilà, voilà, ula d acu ara wen-d-iniɣ nekkini. Inak yiwen, inak aḥeqq Rebbi, aql-i meqqreɣ armi ẓriɣ ad ttagadeɣ. Inak ur ẓriɣ ara ansa i yi-d-ikka. Tura akka wen-d-iniɣ a wladi, nekkini, je fais beaucoup de tests di la société-agi, dagi. J'aurais bien voulu ad xedmeɣ les tests di tmurt, ad nraǧu tura ad d-uɣalen les, amek i s-qqaren, les avions-agi, les vols-agi normal. Ad ruḥeɣ ar tmurt, j'aimerais bien ad xedmeɣ carrément, c'est de la recherche, surtout le paranormal-agi di tmurt. J'aimerais bien ad steqsiɣ lɛibad imeqqranen n zik akk, ya lejdud-nneɣ akk, et cetera, yemma-tneɣ. Bac ad nẓer est-ce qu'il y a de la cohérence, ça veut dire, yeɛni, est-ce que tesɛa l'explication chaque histoire i iɛac yiwen. Donc voilà, donc kunwi sɣur-wen, ma yella kra tesɛam kra les idées neɣ kra, avec plaisir. De toute façon, ma yella ruḥeɣ-d ar tmurt, ad nsiyi ad norganizi un pique-nique akk d wid yebɣan ad d-iruḥen, vous êtes tous les bienvenus. Anida ad nexdem, ad nehder f le paranormal-agi, axaṭer ilaq ad nekkes tawladi, ilaq ad nekkes le phénomène-agi, ilaq ad t-nekkes définitivement di tmurt n la Kabylie, parce que ass-agi-nni aṭas n lɛibad msakit i ikeččem lxuf juste par rapport à ça. Est-ce que ça existe? Est-ce que ça n'existe pas? Ass-agi fkiɣ-awen des preuves belli ça n'existe pas. Axxam i yella lberwi, d axxam tout simplement, anida la lḥaǧa ur tettwafiks ara bien, anida abeḥri yekkat-d par exemple lḥiḍ neɣ kra, anida faut tout a une explication. Akka. Acu ara wen-d-iniɣ tura ula d ihi, ad wen-d-iniɣ, ttḥadaret kan iman-nwen, ad waliɣ ma ur ttuɣ ara rien du tout. Ça c'est pour faire les alcooliques. Llan daɣen, tugi daɣen ur tt-id-nniɣ ara daɣen, les alcooliques, wid i itessen aṭas ccrab, wid i yettkeyyifen. Widak-nni keččmen dans la schizophrénie. Ba keččmen deg wannect-agi-nni. Anida yiwen ad yeẓṭel, acu kan wen-d-fkeɣ yiwet. Tagi d lɛali-tt mliḥ, mliḥ akk, ttuɣ, qrib i tettuɣ tagi. Di tmurt, par exemple, nenna-d belli lɛebd, argaz, surtout ma d agella, ur d-ihedder ara, par exemple, ɣelben-t imawlan-is, neɣ tɣelb-it tmeṭṭut-is, neɣ quelque chose comme ça, d acu i xeddmen yergazen zik? Ad iruḥ ad isew ccrab, ad d-yaweḍ axxam, ad d-ismir kullec akk. Donc, parce que deg lweqt-nni, il y avait pas de communication gar netta d baba-s neɣ quelque chose comme ça. Donc, ma yebɣa ad s-d-yini kra i baba-s neɣ kra, ad iruḥ ad isker, mbeɛd ad d-yaweḍ ar dinna, ad s-ihedder akk i titu. Mbeɛd acuɣer? Parce que ma tṛemarkim tinna, ay isker ur tekkat ara, ah, tettɛanad ara isker. Donc, baba-s ad s-yini, ad isker, isker ur tettɛanad ara parce que akka. Llant lxalat daɣen ufant-d yiwet la technique. Anida ad tɛeggeḍ f argaz-is ur d-ihedder ara, ad tɛeggeḍ f temɣar-is ur d-ihedder ara, ad tɛeggeḍ f temɣart-is ur d-ihedder ara. Tagini, c'est une très bonne technique, anida ssufɣent-tt-id. Llant kra ẓrant, llant kra xedment-tt, juste faut faire attention. Tagi ad tt-nehder ti la prochaine fois, inchallah. Ad wen-d-iniɣ ttḥadaret iman-nwen. Merci beaucoup kunwi i d-iyi-itebɛen. Ma d agla tesɛam, par exemple, tɛacem quelque chose, ayen yeɛnan annect-agi-nni, ruḥet-d, ḥkut-aɣ-d avec un énorme plaisir bac ad nsi ad d-naf le vrai du faux. Tanemmirt-nwen merra, et à la prochaine, inchallah. Bqaw ɛla xir.